Inissiaatileqatigiiffiup INI A/S-ip aqutarisaanni inissianik 1300-ni najugaqartut imeqarnermut qaammammut siumoortumik akiliutigisartagaat qaffanneqassapput. Takusinnaasimavarput siumut akiliut allanngortariaqartoq aammalu tapeqqissinnaanerit annertuumik pinngitsoortinniarlugu siumut akiliut missiliuinikkut oqimaqatigiissaarnissaa pisariaqarsimasoq takusinnaasimavarput. Angalatooq Qanoruup naalernerani aamma takusaqarfigissavarput, allanittaaq nutaarsiassaateqarluta sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Inissiaatileqatigiiffiup INI-p inissiaataasa ilaanni ineqartut qaammammut siumoortumik imeqarnermut akiliutigisartagaat septembarip aallaqqaataaniit ilaat 5 procentimik ilaallu 15 procentimik qaffanneqalerput. Januaarip aallaqqaataani qaffaasoqaqqissasoq aamma ilimasaarutigineqarpoq. Nunarput tamaat inissiat 8300 INI A/S-imiit allaffissornikkut isumagineqarput. Taakkunannga inissiani 1300-ni najugaqartut imeqarnermut qaammammut siumoortumik akiliutigisartagaat qaffanneqassapput. Imermut naatsorsuutit ukiumut suliarineqartarput. Inissiallu annertussusaa malillugu aningaasartuutit agguarneqartarlutik. Innaallagiamut imermut kiassarnermullu akiliutit juulip aallaqqaataaniit atuutilersumik 3,5 procentimik qaffanneqassasut Nukissiorfimmiit aalajangiunneqarpoq. Januaarillu aallaqqaataaniit atuutilersumik qaffaasoqaqqikkumaartoq aamma ilimasaarutigineqarluni. Tamanna imermut akiliinerusilernissamut pissutaasoq Frank Lundblad oqarpoq. Imermut siumut akiliut sukumiisumik misissuiffigereerlugu ukiup affaani 2024 takusinnaasimavarput siumut akiliut allanngortariaqartoq aammalu tapeqqissinnaanerit annertuumik pinngitsoortinniarlugu siumut akiliut missiliuinikkut oqimaqatigiissaarnissaa pisariaqarsimasoq takusinnaasimavarput. Inissiaq qanoq angitiginersoq apeqqutaalluni ineqartut qaammammut siumoortumik imermut akiliisarput. Inissiami imermik qanoq atuisoqartigisimanersoq apeqqutaalluni ukiumut atuinikitsut akiliivallaarsimasut akiliutaasa ilaat atuisunut utertinneqartarput. Ineqartulli ilaat qaavatigut akiliiqqittariaqartarput. Inissiani akitsuiffigineqartuni ineqartut ilaasa qaavatigut akiliivallaannginnissaat akitsuinermi pissutaaqataasoq aningaasaqarnermut pisortaq aamma oqarpoq. Tassanilu aamma takusinnaavarput aamma qaffaaffigineqartut misissuinermi atuinerpaanut ilaasut. Taamaammat atuisut kaammattorusunnarput atuinertik imermik allannguiffiginikkut atuinertik millisarsinnaammassuk. Taamaasillutik ukiumoortumik naatsorsuusiornermi utertoorsinnaalissagami. Qaqortumi, Maniitsumi, Aasianni, Ilulissani, Sisimiuni Nuummilu inissiat ilaanni najugaqartut 5 procentimik, taavalu Nanortalimmi Nuummilu najugaqartut ilaat 15 procentimik imermut akiliinerusalissapput. Sooq Nanortalimmiut Nuummiullu ilaat imeqarnermut siumoortumik akiliutaat annerusumik qaffaavigineqarnersut INI A/S-imi aningaasaqarnermut pisortaasup naatsumik ima nassuiaatissaqartippaa. Ukua qaffaaffigineqartut takusinnaasatsinni Kalaallit Nunaat tamaat isigissagaanni atuinera qaffasinnerpaanut ilaapput. Inissiami inigisaq qanoq angitiginersoq apeqqutaalluni imeqarnermut siumoortumik qaammammut aki INI-mit aalajangersorneqartarpoq. Agguaqatigiissillu 6 koruunimiit 16 koruunit tungaanut INI-p inissiaataani ineqartut qaammammut akiliinerusalissapput. Naalagaaffinngornissamut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt inatsit tunngaviusussatut siunnersuut pillugu innuttaasunut nuna tamakkerlugu piffissami tulliuttumi ataatsimiititsisaqattaarniarpoq. Naalagaaffinngornissamut inatsit tunngaviusussatut siunnersuutigineqartoq ukiut arfinillit suliarineqareerluni 2023-mi aprilimi saqqummiunneqarpoq. Inatsilli tunngaviusussatut siunnersuut qaammatini arfinilinni uninngareerluni maanna innuttaasunut tusarniaassutigineqarnera siulleq marlunngormat pivoq. Innuttaasunut ataatsimiititsinerit Kujataani aggustip arfineq-pingajuanniit qulingat ilanngullugu ingerlanneqassapput. Avannaanilu ataatsimiititsinerit ukiaru nanginneqassasut internetsilu aqqutigalugu nunap sinnerani tusarniaasoqassasoq naalagaaffinngornissamut naalakkersuisup Vivian Motzfeldtip ilisimatitsissutigaa. Apeqqutit amerlasuut naalakkersuinermi kisimi ilusilersugaasanngimmata uani isumaliutissiissut una tunniunneqarsimasoq qulequttani suli ammasunik imaqarpoq innuttaasut naggataatigut isummerfigisassaat. Maanna allarluinnarmut saassaagut nunanit allanit nutaarsiassat maanna takusaqarfigissagatsigit siullermik Barcelonaliassalluta. Cataloniamiut Spaniamit avissaarnissamik sukataarutillit siuttuat Carles Puigdemont ukiuni arfineq-marlunni Spaniamiissimanani uterpoq. Taanna Cataloniami tapersersortiminut Barcelonami ullumi sassarpoq. Puigdemont tigusaarattarsinnaavoq. Cataloniap, tassa Spaniap nunaata ilaata namminiilivinnissaanik suliniuteqarsimasutut tigusarineqartussatut 2017-imili piumasarineqarpoq. Taamanili Spaniamiissimanngilaq. Taamani Belgiamut qimaavoq. Fa 7 anys que ens persegueixen. Ukiut arfineq-marluk matuma siorna naqisimaneqarujussuarneq aallarnerneqarpoq. Parnaarussiviliaanneqarpugut, nunagisatsinniillu qimarngusutut inuulerpugut. Inuit tuusintilikkuutaat sunnerneqarput. Cataloniamiuuneq, tassa namminiilivinnissamik tapersiineq, aamma Cataloniamiusuinnaq oqalukkusunneq pasinapiluttutut isigineqalerluni. Batteriit lithiumitallit ionnitallillu ikuallalersinnaasarnerat USA-mi Tulsap qatserisartoqarfianit mianersoqqussutigineqarpoq. Batteriit ulorianarsinnaanerat takutinniarlugu Oklahomami angerlarsimaffimmi qimmip battereeq kimmareeraalu ikuallattoqalernera saqqummiunneqarpoq. Battereeq mobilinut sarfalersuutinut atorneqartartoq qaarluni ikuallalertupallattoq videomi takuneqarsinnaavoq. Today I want to bring to your attention a Sianigisassaq USA-mi qatserisartoqarfiit ajornartorsiutigisartagaat alaatsinaanneqartariaqartoq ullumi saqqummiukkusuppara. Tassalu lithium-ion batteriit ikuallatsitsisarneri. Batteriimmi taakkua nukissarujussuarmik sarfamik imaqartarput. Batterillu pineqartut kissartorujussuarmiikkunik ajoquserneqarunik immerpallaarneqarsimagunik imaluunniit atortunut batterinut taakkununnga tulluanngitsunut atorneqarsimagunik ikuallalersinnaapput. Qimmit marluk qitsullu uumasut matukkut anisarfiatigut ikuallattoqalernerani silamut qimaasinnaasimasut ajoqusinngitsullu paasissutissiissutigineqarpoq. Tuluit Nunaaneersup Mike Keenip Qaanaamut aggustip 25-ani tikinnissi naatsorsuutiginikuugaluarlugu siusinaarpasilerpoq. Savissivimmummi ippassaq tikittareerpoq, qimusseriarsuarmimmita qanoq misigisaqarpa? Angutip ataatsip Qaqortumiit Qaanaamut 3000 kilometerit qajariarluni anguniakkani qallilluinnarpaa. And I'm on my way to Qaanaaq now to finish the goal. Qaanaalialerpunga anguniagara angujartorlugu. Mike Keen aqagu Qaanaaliannginnermini Savissivimmi ullumikkut qasuersaaqqaarallassaaq. Anguniakkanilu anguleramiuk tulluusimaarpoq. It feels amazing, absolutely brilliant. Misigisaq pikkunaqaaq. Upernavimmiit Qaanaap tungaanut qajariartussaanermini qimusseriarsuarmi ingerlavigisassani pissangatiginikuuaa misigisaqarlualaavipporlu. Melville Bay was horrible. Qimusseriarsuaq sakkortoqaaq, aqqutaa tamaat siku, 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 kisianni silagissioqaanga, kisianni sikooqaaq. Qimusseriarsuakkoornissi kisiat pissangatiginngilaa, nanoqarnissaami aamma pissangatiginikuuaa. And I saw one, it must have been a kilometre away on the sea ice. Qimusseriarsuarmi nannumik kilometerimik ungasitsigisumi sikukkoortumik takuuvunga. Filmiliorniarnermik dronera annaavara, taamatullu misigisaqarneq droninik 100-likkaanik naleqaraluarpalluunniit ajorinngilara. Qujanartumik sikukkut saassunnanga sarsutiinnarpaanga. And I'm delivering my letter. Allakkisarpormi taakkumita allakkat inussaminnut apuussimanerpat. So this is the first letter. Aajuna allagaq siulleq Savissiviup atuarfianut tunniussassara tamaanimi sinippunga aamma ullumikkut qasuersaalaarninni allagaq siulleq tunniukkumaarpara. I can deliver. Yay! Mike Keen aqagu Qaanaaliarluni ingerlaqqissaaq, naatsorsuutigaalu aggustip 19-ianni tikissalluni. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut, nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Sumiiffigisanni aqagu sila qanoq issanersoq silassamik ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqarpat paasisaqarfigisinnaavat. Unnussiorluarisi.